Bir antikacıdan binlerce eski lira ve kuruş aldım. Yalnız bunlar çok pahalı. 100 milyon lira istediler. Olsun artık önemi yok Faik. Bu sefer kurtulacağız. Şu vidayı da sıktın mı tamam. İnşallah. Yemeğini getirdim şekerim. Gene mi tost ya? Evde peynir ekmekten başka bir şey yok ki. Güya profesör olacaksın ama abuk sabuk şeylerle uğraşıyorsun. Para mı var? Bak şu zaman makinesini çalıştırayım, geçmişe bir gideyim. O zaman hepimiz zengin olacağız. Bak eğer geçmişe gider de şöyle Levent civarında bana 3-5 dönümlük bir arazi almazsan 2 elim yakanda kalır. Böyle konuşmak bir profesör karısına yakışmıyor. Ben sadece biz zengin olalım diye söylemiyorum. Bütün dünya insanları için icat ettim ben bu makineyi. Ben bu makinenin de çalışacağına inanmıyorum ya. Sen öyle zannet. Gel lan. Çalıştıralım da görsün gününü. Siz şimdi geçmişe gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Tabii geçmişe gideceğiz. Hazır mısın? Ha? Hazırım hocam. Hadi eyvallah canım. Hoşça. Gittiler. Allah başardık. Nereye geldik acaba profesör? 1950 yılının İstanbul'u olmalı. Beyefendi Buyurun affedersiniz. efendim. Estağfurullah efendim. Efendim acaba burası İstanbul mu? Ne İstanbul'a efendim? Burası Levent. Kaçıncı Levent? Ne kaçıncısı evladım? Bir tane Levent var. Buradan İstanbul'a at arabasıyla yarım saatte gidilir. Peki yıl kaç beyefendi? 1950. 1950. Evet. Doğru gelmişiz. Hadi İstanbul'a gidelim. Allah Allah. Çok rica edeceğim Abdülrezzak Efendi. Lütfen bunları da hesabıma yazınız. Ama Mahmut Şevket Beyciğim bakınız borcunuz 12 lirayı aştı. Hakkı haliniz var. Fakat rica ediyorum lütfen biraz daha idare ediniz. Yakında Efkap'taki memuriyetime yeniden dönüyorum. Ve inanır mısınız tam 100 lira maaş alacağım. Memur olacaksanız idare ederiz tabii. Bu aldıklarınız da 50 kuruş tutuyor ona göre. Ne? 2 kangal sucuk, 1 kilo pirinç, 2 paket sigara, 1 kilo toz şeker, 50 kuruş mu? El insaf minel merhamet. Ben mi yapıyorum bu zamları canım? Enflasyon diye bir şey varmış. Nefilasyon? Bilmiyorum. Bizim kayınbirader İnönü hükümetinde müsteşar. O söyledi. Enflasyon diye bir şey varmış. Bu zamlar ondan oluyormuş. Hiç işitmedim. Buyursunlar efendim. Merhaba. Bir paket sigara istiyoruz efendim. Harman Yenice birinci gelincik. Hangisi? İyi, ben bu sigaraları içemem. Neyse sigara kalsın. Buradan Isparta'ya nasıl gideriz acaba? Isparta'ya trenle gidersiniz, atla gidersiniz ya da anca gidersiniz. Profesör İstanbul'dan Isparta'ya bir haftada geldik ya. Canım geldik ya sen boş ver. Hemşerim affedersin. Biz bir çoban arıyoruz. Çoban. Çoban sülü. Ha İslam köylü çoban sülü mü? Evet İslam köylüsü. Ya bak şurada dağar otlatmaktadır. Sağ ol, teşekkür. Niçin aradınız? Laf olsun diye arıyoruz. İyi günler. Sağ olun. Selamun aleyküm. Süleyman Demirel mi? Ha benim binaenaleyh. Buyurun. Vay be babaya bak be. İleride ne yapmayı düşünüyorsun Süleyman? Nasıl emme? Yani gelecekte diyorum böyle okumak gibi, mühendis olmak gibi filan hayallerin var mı? Olmaz mı emmi binaenaleyh? Başka çarem yok. Ailem fakir. Anca okursam adam olabilirim. Ne gerek var Sülo? Okuyacağına şuradan birkaç bin dönüm arazi alsan, köyün de en güzel kızıyla evlensen, bir de bakkal dükkanı açsan, hayatını yaşasan kötü mü olur? Güzel ama para nerede? Olsa vallahi bile okumayacağım. Al sana para işte. 500.000 lira. Ama bu bir servet. İşte sana servet veriyoruz lan. Ankara'dan uzak dur, burada hayatını yaşa. İşte bitti. Necmettin gel top oynayalım. Oynamam günah. Top oynamazsın, kızlara bakmazsın. Seninki de hayat mı? Okuyup da profesör mü olacaksın? Olacağım evvela Allah. İlim Çin'de olsa arayıp bulurum. Necmettin boş yere arama. Ben bilim adamıyım. Bunca yıl aradım sadece babayı buldum. Anlamadım muhterem amcacığım. Yani Necmettin boş ver okumayı. Gençliğine yazık yavrum. Ben sana para vereyim sen kestirmeden hacca git.
Sağ ol amcacığım. Tamam, sakın Ankara'ya uğrama, tamam mı? Doğru Mekke'ye. Yürü bak. Takalar geçiyor allı yeşilli. Senin adın ne oğlum? Bülent, Bülent'ciğim, hayatın boyunca şiir yazmak, başka işlerle uğraşmamak ister misin? kim istemez? Tamam, al sana para vereyim, hayatını yaşa, Ankara'dan uzak dur. Tamam amca. Bir de Rahşan diye bir kızla seni tanıştırırlarsa sakın tanışma, tamam mı? Olur amca. Seni Ankara'da görmeyeyim, bacaklarını kırarım ona Tamam. göre. Hadi. Tansu. Efendim? Ben gidiyorum. Evin önünden ayrılma kızım. Tamam anne. Tansu, gel yavrum bakayım. Buyur amca. Ha, maşallah ne tatlı kız değil mi? Senin soyadın da Çiller mi? Evet amca. Maşallah doğru adresteyiz. Bak kızım, sana bolca para versek ne yaparsın? Çoğaltırım amca. Aferin, aferin. Çok çok para versek şöyle, çok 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 çok. O zaman Amerika'ya gider yerleşir misin? Hayır amca ben büyüyüp başbakan olacağım. Ne olacaksın? Sen bizimle geliyorsun, gel bakayım. Şimdi nereye hocam? Şimdi Mesut'u bulmaya gidiyoruz. Annenler evde mi? Yok. Sigaraları getirdin mi? Getirdim. Hadi ver de birer tane içelim. Gel bakayım buraya. Senin adın Mesut mu? Nereden aldın amca? Sigarandan tanıdım lan seni. İstanbul'a gidiyoruz, hazır mıyız? Hazırız. Ya Allah. Hocam Başardık da acaba nereye geldik? Kardeş neresi burası? İstanbul. İstanbul. Yıl kaç yıl? 1998. 98 tamam doğru gelmişiz. Artık demokratik, müreffeh bir ülke olmalı ülkemiz. Neden diyecek olursan bütün siyasileri siyasetten el çektirmeyi başardık. Ben çok acıktım. Acıktın, Ben de. Sen de acıktın. Gel şu bakkaldan bunlara bisküvi alalım. Merhaba. Çocuklara 2 bisküvit rica edebilir miyim? Evet, teşekkür ederim. Al bakalım. Bir tane sana, bir tane sana. Kaç lira? Ne lirası ya? Siz aydan mı geldiniz? 3 milyon. 3 milyon mu? Hani lan müreffeh Türkiye? Niye? Niyesi var mı? Sizin enflasyondan haberiniz yok mu? Bu Tarık Dikencik hepsinden beter çıktı. Tarık Dikencik de kim lan? Başbakan işte. Dünyadan haberiniz yok mu sizin? Enflasyonu düşürsem ben düşürürüm dedi. Herifin döneminde enflasyon %500'e çıktı. Cumhurbaşkanı kim? Cumhurbaşkanı Zafer Tamoyar. Onu da mı tanımıyorsunuz? Herif 30 yıldır siyasette. Tam oyar mı? Oyulduk desene ya. Ne oldu profesör? Teorilerin boş çıktı. Demek bütün kabahat bunlarda değilmiş. Sanırım suç birebir kişilerde değil. Demek ki düzenin kendisinde. Ya da belki bütün suç bizde. Ya da altta. Ne bileyim canım artık bilemeyeceğim. Karşı çıksak ne olacak? Bu enflasyonu, bu yolsuzlukları hiçbiri durduramıyor. Baksanıza. Kim yapacak? Var mı iyi bir siyasetçi? Beni annem merak eder. Bizi niye getirdin amca? Sizi haybeye getirdim yavrum haybeye.